أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وَمَا أَنزَلْنَا عَلَى قَوْمِهِ مِن بَعْدِهِ مِن جُندٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَمَا كُنَّا مُنزِلِينَ إِن كَانَتْ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً فَإِذَا هُمْ خَامِدُونَ يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمنه وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم فهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون فلهم فيها منافع مشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. Başından başlayalım. Bir de sonundan okuyalım. Ya İlahi.
zikredelim evvela. Vacip oldun cümle işide her kula Allah adın her kim ol evvel ana. Her işi asan eder Allah ana. Allah adın olsa her işin önü, her gizepter olmayanın sonu. Her nefeste Allah adın de müdam, Allah adıyla olur her işte mal. Bir kez Allah dese aşk ile lisan dökülür cümle günah misli hazan. İsmi pakin pak olur zikreyleyen her murada erişir Allah diyen. Aşk ile gel imdi Allah diyelim, derd ile göz yaş ile ol kerimü, ol rahimü, ol ilah. Biridir ol biriliğine şek yok durur, gerçi yanlış söyleyenler çok durur cümle alem. Yok iken ol var idi, yaratılmıştan gani cebbar idi. Var iken Allah yok idi. İnsü melek arşu ferşü ay gün hem nuh felek sunu ile bunlar Allah var eyledi. Birliğine cümle ikrar eyledi. Kudretin izhari dübhem ol celi. Birliğine bunları kıldı delil. Ey azizan, işte başlarız söze. Bir vasiyet kılarız illa size. Ol vasiyet kimdir hem her kim tuta, mis gibi kokusu canlarda tüter. Hak Teala rahmet eyle ya ana ki beni ol biri
dua ile ana. Her iki diller bu duada buluna. Fatiha ihsan ede ben kuluna. Mevlid-i Şerif'in müellifi merhum Süleyman Çelebi Hazretlerinin ruhu için bu caminin banisi, diğer hayır hasenat sahipleriyle beraber bütün gazilerimiz, şehitlerimiz, peygamberlerimiz, alimlerimiz, salihlerimiz, velilerimizin ruhları için, akrabayı taallukatımızdan ahirete itihad etmiş olan müminlerin ruhları için, Allah rızası için. El-Fatiha. Noldu bu gönlüm, noldu bu gönlüm, derdi gamımla yandı bu gönlüm, derdi gamımla doldu bu gönlüm, yandı bu gönlüm, yandı bu gönlüm, yandı bu gönlüm, yandı bu gönlüm, yanmada derman buldu bu gönlüm, yanmada derman buldu bu gönlüm. Ya İlahi, Muhammed hak için ol şefaat, kâni Ahmed hak için sırrı Furkan, nur-i azam hak için ol suluki seyri âlâ hak için, ya ilahi sakla kıl imanımız, verelim iman ile ta biz günahkar, asi mücrim kulların, yarlı gayubu kıl günahlardan beri, hem dahi mizanımız eyle sekil, cennete girmeye lütfun kıl delil. Mustafa'ya hem civan et ya Kerim, Cennetül Firdevs içinde ya Rahim, sana layık kullan ile hem demet. Ehli derdin sohbetine mahrem et, hem Süleyman-ı fakire rahmet et, yoldaşın iman makamın cennet et.
Ya ilahi, kılma bizi dallin. Bu duaya cümleniz deyin amin, amin. Ümmetinden razı olsun ol rahmetullah aleyhim ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Nebiyil Ümmi ve ala Ali ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Nebiyil Ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin illezi ca'e bil hakkil mubin ve erseltehu rahmeten lil alemin. Diyelim cemi günahlarımıza estağfirullah. Estağfirullah. Estağfirullah el azim el kerim ellezî lâ ilâhe illâ hu. El hayyel kayyûm ve netûbu ileyk. Elhamdülillahi hakka hamdihi ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala âlihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtana innaka antel alimul hakim ve ahiru da'vahum enil hamdulillahi rabbil alamin. Sadakallahul azim. Pek aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak 3 aylarımızı, 3 ayların müjdecisi, habercisi olan regaib kandilimizi ve 3 ayların ilk cuma günü gecesini hakkımızda hayırlı eylesin. Feyzinden, bereketinden Cenab-ı Hak en ziyade istifade eden kullarından eylesin. Bu gece hürmetine, bu gecedeki o yüce derin mana hürmetine, Allah hatalarımızı, günahlarımızı, kulluğumuzdaki eksiklerimizi affeylesin. Hepimizi ve sevdiklerimizi kulluğuna kabul eylesin. Rızasına uygun hayırlı işleri yaparak ömür sürmeyi, sağlıkla, varlıklı bir hayat içinde, ibadetle, taatla, güzel ahlakla, ilimle, irfanla, hikmetle, dostlarla, İyi insanlarla beraber ömür sürmeyi ve nihayet dünya hayatını tamamlayıp ahirete göçeceğimiz zaman da imanla, Kur'an'la kelime-i şehadet söyleye söyleye ruhumuzu teslim etmeyi nasip eylesin. Arkamızda hayırlar bırakarak, dostlar bırakarak, hayırlı evlatlar bırakarak, hayırlı eserler bırakarak,
hayırlı sadakayı cariyeler bırakarak yüz akıyla huzuruna varanlardan eylesin. Adin cennetinde Peygamberimiz Efendimizle, diğer salihlerle, sıddıklarla, velilerle, şehitlerle beraber haşrolmayı, onlarla beraber ebedi hayatı yaşamayı, cennette olmayı nasip eylesin. Amin. Bu gece dua gecesidir değerli kardeşlerim. Gecenizi tebrik ediyorum. Cumamız da mübarek olsun. Allah nice üç aylara, regaib kandillerine, böyle cuma gecelerine sıhhat ve afiyetle erişmeyi tekrar nasip eylesin. İnşallah. Evet, şurada birkaç dakika zamanımız kaldı. Onu değerlendirmek üzere size Zariyat suresinden birkaç ayet-i kerime okuyup anlayabildiğimiz kadar izah etmeye çalışacağım inşallah. Mevla lisanımızı hatalardan muhafaza eylesin. Evvela güzel sesleriyle, sedalarıyla, edalarıyla okuyan, gönüllerimizi tes'id eden, bizleri manevi alemlere sürükleyen değerli hocalarımıza teşekkür ediyorum. Allah ilimlerine, ömürlerine, rızıklarına ziyadelik nasip eylesin. Dinlediğiniz için size de teşekkür ediyorum. Erkenden camiye geldiniz. Allah hepinizden ve sevdiklerinizden razı olsun. Gönüllerinizdeki niyetlerinizi, dileklerinizi, dualarınızı, arzularınızı, isteklerinizi hepinize nasip eylesin inşallah. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Zariyat suresinde 54. ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ve zekkir fe innez zikra tenfe'ul mu'minin. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen hatırlat. Sen öğüt ver. Çünkü hatırlatmak ve öğüt vermek müminlere fayda verir. Öğüt dinlemeyen veya öğütten hoşlanmayan, öğüt verdiğiniz zaman adeta protesto eden, kulağını kapatan yahut orayı terk eden yahut başka bir şeyle meşgul olup size hiç ilgi, alaka göstermeyen insanlar olur. Ben bunu bu ayet-i kerimeden bir müftü olarak hüküm çıkarmaya hakkım, yetkim olduğu için acizane şöyle değerlendiriyorum. İşte böyle öğüt dinlemekten hoşlanmayan insanların imanında eksiklik vardır. Onlar gerçekten mümin değillerdir. Çünkü ayet, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen öğüt ver, sen hatırlat. Çünkü öğüt vermek, hatırlatmak müminlere fayda verir buyuruyor. Sohbetten zevk alan, öğütten nasip almaya çalışan, kulak veren, dikkatle dinleyen, bu sözler güzel sözler, bunlardan ben istifade etmeliyim diyerek böyle kendisini o nasihata bağlayan insanların imanı güçlü demektir. Devamında da şöyle buyuruyor Yüce Mevlamız, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Biz görünen varlıkları da, görünmeyen varlıkları da, ins görünen varlıklar demektir. İnsanlar, bitkiler, hayvanlar hepsi buna dahildir. Görünmeyen varlıklar, melekler, cinler, biz şeytanlar da görmüyoruz. Onlar da görünmeyen alemin, varlıkların yaratıklarıdır. Onlar da Allah'ın kullarıdır. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak, ben görünen ve görünmeyen tüm varlıkları bana ibadet etsinler diye yarattım diyor. Ubudiyet için, kulluk için yarattım. Herkes haddini bilecek. Kulluktan maksat haddini bilmek demektir. Herkes haddini bilecek.
kul olduğunu, yaratıldığını bilecek. Evet. Aşırılığa gitmeyecek. Taşkınlık yapmayacak. Haksızlığa girmeyecek. Kötülük yapmayacak. Yasaklanmış olan şeyleri irtikap etmeyecek. Ya kulluk ne demektir? Kulluk teslimiyet demektir. Boyun eğmek demektir. Kabullenmek demektir. Ama Cenab-ı Hakk'ın burada ben kullarımı, bütün yaratıklarımı bana kulluk etsinler diye yarattım derken, dikkat buyurun, biraz sonra da gelecek ayet-i kerimelerde araştırmadan, düşünmeden, sormadan, soruşturmadan, ikna olmadan iman etmeyi de kabul etmez Allah-u Teala. İmanda ikna olmak çok önemli. İnançlı insanların güvenerek iman etmesi çok değerlidir. Zaten bir evlat, bir çocuk kime güvenir? En önce anasına, babasına güvenir, değil mi? Yakınındaki, tanıdığı, bildiği insanlara güvenir. Onlar gel der gelir, otur der oturur, al ye der yer, ağzını aç deyince açar, hadi gel uyutayım senin deyince uyur, yat deyince yatar vesaire. O zaman güvendiğine teslim olur insanlar. İşte iman noktasında da, Allah'a inanç noktasında da biz Allah'a samimiyetle inanarak kulluk vazifelerimizi yapmalıyız. Değerli olan budur. Allah da bunu istemektedir. Takva bu demektir. Müttakilik bu anlama gelir. Güvenerek, inanarak, sevdiğine bağlanmak, onun dediklerini harfiyen yapmak, yasaklarından, onu incitmekten uzak durmak, kaçmak ve onun sevgisini, rızasını kazanmak için en üstün ölçüde gayret göstermek demektir. Takva, müttakilik. Zaten müttakiler ancak kazanır. İman etmiş gibi görünüp de onun gereğini yapmayan çok insan var. Mümin olduğunu söyleyip de münafık olan çok insan var. Yani iki yüzlü çok insan var, değil mi? O bakımdan gerçek iman sahibi olmak demek müttaki olmak demektir. İşte Allahu Teala Celle Celaluhu Tekaddes Hazretleri, ben görünen görünmeyen tüm varlıkları benim emrimi yerine getirsinler, yasakladıklarımdan da uzak dursunlar. Yani kulluk vazifelerini, yaratılmış olmanın hikmetini yerine eda etsinler, yerine getirsinler diye yarattım diyor. O yaratan, o yaşatan, o rızık veren, o her şeyin gerçek sahibi. Evet, o ne derse olur. O ol diyor, oluyor. Biz de öyle olduk. Ol dedi, olduk. Hiçbir şey yoktu, her şeyi yoktan var etti. Hem de örneği olmaksızın var etti. Daha önce bir örneği, bir benzeri olmadan her şeyi kendi o harika sanatına binaen arzu ettiği gibi şekil vererek, içine ruh vererek, canlı tutarak, organlar vermiş, organlara görev vererek, evet, rızıklar yetiştirip onlara yedirerek, onları besleyerek, onları unutmayıp ihmal etmeyip her an, her varlığı, her canlıyı ve cansızı görüp gözeterek Cenab-ı Hak muazzam bir kainat halketti ve bunu yaşatıyor. Bu görevi üzerine aldı. Bu görev Allahu Teala'nın görevidir. Bizim görevimiz, biz de kul olarak, yaratılmış olarak onun dediklerini yapacağız. Emirlerini tutacağız. Yasaklarından kaçacağız. İşte buna ubudiyet, buna kulluk diyoruz. Yaratılmışlığın hikmeti böyle ortaya çıkıyor. Ama aykırı gidenlerimiz var. Hatta aykırı gidenlerimiz, bilhassa insanoğlu içerisinde kafirimiz, müşriğimiz, münafığımız hiç de az değil. Belki daha çok. Onu Allah biliyor. Geçmiş zamanlarda da böyleydi,
Şimdi bugün şu içinde bulunduğumuz an itibariyle de böyle. Ama Allah onlara da rızık veriyor. Onlara fırsat veriyor. Mühlet veriyor. İmkan veriyor. Mülkünde onları yarattığı gibi yaşatıyor. Fakat küllü men aleyha fan ve yebqa vecihu rabbike zul celali vel ikram. Her canlı ölümü tadacaktır. Hepiniz benim emrime uyarak huzuruma geleceksiniz. Bitti. Allah böyle takdir etti. O ecel anı geldiğinde de kimsenin hatırı sayılmıyor. Ne peygamberin hatırı, ne alimin hatırı, ne yetkili etkili devlet adamlarının hatırı, ne çok varlıklı insanların hatırı, hiç kimsenin hatırı sayılmıyor. Evet. Dede bekliyor, öleyim diye veya ölecek diye dede için gün sayarken insanlar bakıyorsunuz, torunu vefat ediyor. O kime ferman buyurdu, kime Azrail'i gönderdi, ömrü bittiyse o onun huzuruna çıkıyor. Böyle bir hayat yaşıyoruz kardeşlerim. Onun için biz haddimizi bilelim, hakkımızı bilelim, hakkımıza razı olalım. Kul haklarına girmeden yaşayalım. Başkalarının haklarına el uzatmayalım. Dil de uzatmayalım. Göz de uzatmayalım. Günahlara girmeyelim. İşte bu üç aylar bize tevbe etmek için bir fırsat olarak verilmiş. 1442 sene önce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hicret etti. Mekke'den Medine'ye, Medine'ye vardığı zaman orada devletini kurdu. O ashabıyla beraber çok örnek bir hayat yaşadılar. Bize örnek oldu. Asr-ı saadeti yaşadılar. Huzur zamanını yaşadılar. Yani asr-ı saadet huzur zamanı demektir. 30 yıllık bir hayattır bu. Herkesin birbirinden memnun olduğu, kardeşçe bölüştüğü, hayırda yarıştığı, ibadetleri hepsinin yaptığı, hem de güzelce yaptığı, ilim irfan uğrunda birbirleriyle yarıştığı ve nerede bir mücadele var, hepsinin birden koşuştuğu mübarek bir asrı yaşadılar. Aralarında bir kardeşlik antlaşması, sözleşmesi oldu. Herkes birbirinin kardeşi oldu. Mekke'den gelen muhacirler Medineli Ensar ile kardeş oldu. Medine'nin yerlisi olan Ensar dükkanını böldü verdi. Evinin varsa büyük bir katını verdi, yoksa birkaç odasını verdi. Tarlasını böldü, bağını böldü, bahçesini böldü, kardeşine verdi. Ve böylece orada onları rahat etsinler diye ensarlık görevini yerine getirdi. Bu bizim için çok önemli, harika bir örnektir. Biz müminlere yakışan işte budur. Bunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o mübarek ashabıyla birlikte gerçekleştirdi. Yalan yok, hırsızlık yok, haksızlık yok, kul hakları yok, adaletsizlik yok. Evet. Ayrım, gayrım yok. Zengin, fakir ayrımı yok. Güçlü, güçsüz ayrımı yok. Herkes birbirinin kardeşi. Evet. Önde Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Evet. Bilal Habeşi ezan okur. Müminler hemen her işini bırakır. Kim neyle uğraşıyorsa bırakır. Mescide koşar. Saf tutar. Hatta omuzları eskiyecek kadar sık durur. Birbirlerine öyle kenetlenirlerdi. Yardımlaşırlardı. Çok muazzam bir hayat yaşadılar. Örnek oldular. Allah hepsinden razı olsun. Allah onların şefaatine bizi nail eylesin. İşte İslam dini böyle yaşanır diye bize örnek oldular. Bunu yaşadılar, bunu yaşattılar. Bu örnekliği dünyaya gösterdiler kardeşler. Onun için وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Herhalde ondan önce gerçekleşmedi. Ondan sonra da pek gerçekleşmeyecek. Artık kıyamete gittikçe yaklaşıyoruz.
Ama o dönemde bu gerçekleşti. Evet. Bütün varlıklar. Mesela Hazreti Ömer zamanında artık müminlik o kadar inkişaf etmiş, gönüller o kadar dolmuş. Evet. İnsanlar birbirine öyle bağlanmış ki düşünün, hayvanlar bile bundan etkileniyor. Kurt kuzu sürüsüne, koyun sürüsüne saldıramıyor. Çünkü adaletli bir devlet başkanı var. Saldıramıyor. Çoban diyor ki bir gün, bakıyor ki kurt koyunları kırmış. Yani öldürmüş, boğmuş. Eyvah! Ömer öldü diyor. Nerede? Dağda adam. Hazreti Ömer'den haberi falan yok. Ama onun yönettiğini biliyor. Öldüğünü de fark ediyor. Niye? Çünkü kurt şimdiye kadar koyunlara saldırmıyordu. Adaletli devlet adamı ölünce koyunlara saldırdı. Eyvah, Ömer öldü demiş. Allah rahmet etsin. Böyle İslam yaşanırsa, müminlik, Müslümanlık güzel yaşanırsa, yaşatılırsa insanlar çok rahat ederler. Bu İslam dini cennette kuruldu değerli kardeşlerim. Adem peygamberden başladı. Bütün peygamberlerin hayatında tatbik ettikleri bir ilahi hukuktur, kanundur, nizamdır bu İslam dini. Hepsi doğruluğu, dürüstlüğü, fedakarlığı, temizliği, ibadeti, dostluğu, kardeşliği, yardımlaşmayı, sevgiyi, saygıyı, hürmeti, şefkati, merhameti bunları emretti. Bunları yaymaya, bunları öğretmeye çalıştı. Ve kendisi de örnek oldu. Bütün peygamberler. O zaman iman etmiş ashabları da böyleydi. Evet. Fakat inkar edenler hep onları yalanladılar. Dalga geçtiler. Çoğunu yaraladı. Pek çoğunu öldürdüler. Öldürdüler. Ben peygamberlerin hayatını Tekirdağ Müftülüğü web sitesinde anlattım. Orada görebilirsiniz. Web sitemizde o elektronik şeylerde var. YouTube, mutup diyorsunuz ya, onlarda hep var, yayınlandı. Oradan izlemenizi tavsiye ederim. Kur'an'dan ve sünnetten alınan bilgiler. Öyle doğruluğu kesin olmayan bir bilgiden bahsetmedim. Hamdolsun. En doğru kesin bilgileri orada anlattım. Bütün peygamberlerin hayatını anlatmaya çalıştım. Allah kabul eylesin. Dikkatle çalıştığım için, dikkatle gördüğüm için bilerek söylüyorum. Hepsinin yapmak istediği işte bu. Hazreti Muhammed Mustafa'nın başardığı, hakikaten başardığı bu güzellikleri zamanında hepsi görev mekanlarında, zamanlarında o insanlara anlatmış, öğretmiş, ikaz etmiş, uğrunda çok zahmet çekmiş ama az başarılı olmuş. Hazreti Muhammed Mustafa çok başarılı olmuş. Ashabıyla beraber bu mutluluk halini, tablosunu gerçekleştirmişler. Allah şefaatlerini eriştirsin. Mümin olan o ashab-ı kiram da ona uymuşlar. Beraberce çok güzel aslı saadet hayatı, saadet asrını, devrini yaşatmışlar, yaşamışlar ve bize örnek olmuşlar. Tarih bunları anlatıyor. Şimdi biz bu huzuru arıyoruz. İstiyoruz ki evimizde huzur olsun. Değil mi? Eşimizle, çocuklarımızla, komşularımızla huzur içinde yaşayalım istiyoruz. İş yerimizde, sokağımızda, şehrimizde, köyümüzde, ülkemizde, dünyada huzur olsun istiyoruz. Ama bir türlü o huzuru bulamıyoruz. Niye? Çünkü iman yok. İman zayıf. Varsa bile yeterli değil. Güçlü değil. O iman bize o huzuru getiremiyor. Az, zayıf. İbadet lazım bir de. İbadet edenimizin sayısı çok az. Sadece namaz değil ibadet. İbadet, evet, namaz en başta. O olmazsa olmaz. O olmazsa kulluk yürümez, gitmez. Sağlıklı yürümez. İlla ki o iman da gider sonra. Namazı terk ederseniz imanı muhafaza edemezsiniz. İmanı koruyan en başta İslam'ın şartlarıdır. Bir, namaz. İki, oruç. İşte bu aylarda Ramazan'a hazırlık yapıyoruz.
Bugün oruç tutanlarınız oldu. Allah kabul etsin. Biz de oruç tuttuk. Çok güzel bir şey. İşte bu peygamberimizin yaptığı bir güzelliktir. Ashabı da bunu yaptı. Bu üç ayların içerisinde bilhassa oruç tuttular. Recep'te tuttular. Şaban'da daha çok tuttular. Niye? Ramazan geliyor. Hazırlık lazım. Ruhun, bedenin, değil mi? Sistemlerin hazırlanması lazım Ramazan'a. Ramazan geldi mi? Herkes oruç. Heyhat! Mümin Müslüman diyarında bakıyoruz, insanlar açıktan yiyor, açıktan içiyor, açıktan lokantaların önüne konmuş, nedir onun adı, tabureler, masalar, yiyor insanlar. İşte Allah da belamızı, cezamızı böyle veriyor. Siz misiniz Ramazan'da oruç tutmayan? O lokantalar Ramazan'da oruç tutan insanlara inadına sofraları koydular dışarıya. Millete yemek yedirdiler, millet de yedi. Siz misiniz açıktan öyle yiyen, yediren? Şimdi lokantaların hepsi kapandı. Bunu ben söylüyorum bakın. Ben gördüğümü söylüyorum. Size paylaşıyorum bu duyguları. Siz misiniz safta sık duramayan? Saflarınızı sıklaştırın diye dilimizde tüy biter. Her vakit söyleriz. Ayrı ayrı durursunuz. Bir saf tutamayız. Onu beceremeyiz. Siz mi? İşte böyle birer buçuk metre aralıkla durursanız hadi bakalım. Bunlar da Allah'ın cezası. Evet. O çocuklarımız Kur'an öğretelim, gelin, yazın, buyurun, camilerimiz açık, göndermezsiniz. Şimdi okula da gönderemiyorsunuz. Okula da gitmiyor çocuklar, gidemiyor. İşte internette falan bir şey öğreniyor. İnşallah öğreniyorlardır. Bunlar hep düşünecek şeyler. Onun için bizim çok tevbe istiğfara ihtiyacımız var, değerli kardeşler. Zekat vermiyor insanlar. Ve kuraklık var. Kuraklık, değil mi? Sular bitti. Biter tabii. Sen Allah'a şükretmezsen, fakirin hakkını vermezsen, yağmur da yağmaz, kar da yağmaz. Çok şükür bir miktar yağdı. Boyuna dua ediyoruz. Bu fakir kardeşiniz elimi açınca ev halkı şahit. Nerede dua etsem duyanlar şahit. Allah şahit zaten hepsin. Boyuna dua ediyorum. Allah'ım hatalarımıza, günahlarımıza bakma ya Rabbi. Böcülerin, börtülerin hakkı var. Mahsulün hakkı var. Evet, müminlerin hakkı var. Çoluk, çocuk, yaşlı insanların hakkı var. Günahkarları da affediversen, affetmeyi seversen affedin. Boyuna dua ediyorum acizane. Benim duamlı olmaz da dua edenlerin duası değerlidir gayet tabii ki. Dua edelim kardeşler. Dua edelim. Bu gecelerde bilhassa işte Allah bize bu imkanı ver. Dua edelim. Tevbe edelim. Dua edelim. Gözyaşı dökelim. Kaza oruçları borcu olanlar var. Kadınlardan bilhassa vardır, genç kadınlardan. Evet, adamlardan da var bir sürü oruç açıktan yiyen insanların hepsinin kaza borcu var. Ben görüyorum, siz de görüyorsunuz. İşte en güzel günler bugün. Kaza edin, borçlarınızı ödeyin. Ramazan geliyor tekrar. O günlere hazırlanın. Salavat getirin. Bilgi yok, bilgi. Bomboş, tenekeye vurur gibi insanlar. Tın tın tın, içinde bir şey yok. Yok bilgi. Ne Kur'an biliyoruz, ne sünnet biliyoruz, ne tarih biliyoruz. Evet, ne edebiyat biliyoruz, ne sanat biliyoruz. Böyle bir bomboş bir millet olduk. İyilerimiz var, bilenlerimiz var, eda edenlerimiz var. Mutlaka bir şey demiyorum ama çoğunluk itibariyle çok bilgisiz bir toplum halindeyiz. Bilgiye ihtiyacımız var. Öğrenmeye ihtiyacımız var. Bilhassa çocuklarımıza iyi şeyleri öğretme vazifemiz var. Onları ibadete hazırlama, din bilgilerini öğretme vazifemiz var. Hatta ibadet yaptırma, vakti gelince namazı hatırlatma vazifemiz var. Bunları yapacağız. Evet, ezana, bayrağa, vatana, geçmiş ecdadımıza, Allah'a, peygambere, değil mi, Kur'an'a bizim saygı göstermemiz lazım. Saygı vazifemiz var. Herkes ayrı telden, herkes birbirinden ağzını açan ona laf, buna iftira, ona küfür, buna kötü söz, bize yakışan güzel söz, tatlı söz, doğru söz. Tamam mı?
Ayıpları örtmek bize yakışan budur. İşimiz, gücümüz onun boyun ayıbıyla uğraşmak. Sanki kendimiz çok mübarekmişiz gibi. Bunlara dikkat edeceğiz. Hasılı kelam, bizim vazifemiz çok, işimiz zor. Biz müminiz. Müminler var oldukça bu kıyamet kopmayacak. Varlığımız çok değerli. Mevcudiyetimiz çok kıymetli. Birliğimiz, beraberliğimiz çok anlamlı. Evet, bizim yeryüzünde çok olmamız lazım. Çoğalmamız lazım. Bilen, ibadet eden, dua eden, hayırlı işleri yapan, hayırlı işlere uğraşan, gönlü iman dolu, ibadetlerini zamanında yapan, evet, Allah aşkıyla gönlü, sevgiyle dolu insanların sayısının çok olması lazım. Çoğalması lazım. Buna ihtiyacımız var. Yoksa mutlu olamayız. Ne kadar para pul olursa olsun, bunların hiçbiri saadet getirmez. Başımıza dertten başka bir şey olmaz. Tamam mı? Şükredecek, hamd edecek kullar olmalıyız. O nimetlere layık olmalıyız. Hamd ettikçe, şükrettikçe nimet de artacak. Bunu bilesiniz. Allah böyle vaat ediyor. Evet kardeşlerim, ayet-i kerimelerde bahsedildiği gibi Cenab-ı Hak bizi kulluğuna kabul eylesin. Sevdiklerinin arasına katıversin. Uzatmayayım, havada soğuk. Evet, ezan vakti de geldi. Hocalarımız ezan okuyacaklar. Namazlarımızı kılalım. Dua edelim. Evet, şimdi mevlidler olacak televizyondan. Onları izleyebilirsiniz. Benim size bir tavsiyem, Diyanet televizyonunu çok izleyin. Bakın, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın televizyonu var. Diyanet TV diye. Biz onu evde bir numaraya aldık. Açtığımız zaman önce o kanal çıkıyor. Ben o kanalı, ve bir müftüyüm, hocayım. Okuyan, bilen, anlatan bir insanım. Elhamdülillah. Ama ne zaman açsam, oh, rahat ediyorum. Bir şeyler öğreniyorum. Huzurla seyrediyorum. Hiçbir günah yok. Bilmediğim bir sürü şey var. Oradan anlıyorum, öğreniyorum. Evdekiler de rahat ediyor. Ben de rahat ediyorum. Bunu tavsiye ederim. Çocuklara, hanımlara bunu lütfen yapmaya çalışın. O zaman eviniz inşallah bereketli olur. Daha iyi olur ve çok şey öğrenirsiniz. Doğru bilgiyi oradan öğrenirsiniz. Çünkü oradaki hocalar çok kıymetli. Hocalar, onların anlattıkları doğru bilgi, güvenebilirsiniz. Bunu tavsiye etmiş olayım. Evet, herkes birbirine dua etsin. Bundan sonra 3 ayları işte iyi değerlendirelim. Yakında Miraç gecemiz olacak, 27'sinde. Bu ayın, yani Arabi ayın 27'sinde. Ondan sonra Şaban ayı 15'inde, Berat Kandili. Sonra Ramazan başlayacak. Kadir gecesi, bayram günleri, bayram geceleri, böyle çok kutlu bir dönemin içine girdik, devam ediyoruz. Allah hem üç aylarımızı, hem Regaib kandilimizi, hem cumamızı mübarek eylesin. Bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Onlar bize çok güzel emanetler bıraktılar. Güzel bir vatan bıraktılar. Şehit kanlarıyla suladılar. Kur'an okudular, ezan okudular, camiler, kubbeler yaptılar, medreseler, hanlar, hamamlar bıraktı gittiler, bize emanet ettiler. Allah onları korumayı bize nasip eylesin. Onlardan güzel istifade etmeyi nasip eylesin. Ama ihtiyacı olan yerler, işte bizler müftülükler aracılığıyla yeni yeni gelişen yerlere, camiler, Kur'an kursları, hayır yerleri, güzel mekanlar yapmaya çalışıyoruz. Bunlar da gayet güzel. Gelecek nesildeki insanlar bize dua edecekler. Onlar da bize dua edecekler inşallah. İnşallah dua alan insanlardan oluruz. Sonra fakirlerimiz var, yoksullarımız var. Evet, yetimlerimiz var. Şehitlerimizin aileleri var. Gazilerimiz var, gazilerimizin aileleri var. Engelli vatandaşlarımız var. Hepsine ilgi, sevgi, saygı göstermek, yardıma muhtaçsa yardım etmek çok güzel bir şeydir. Bunları kollayalım. Bunlara devam edelim. Hayırda yarışalım. İyi işleri yapmaya çalışalım. Ve çok bilgiye ihtiyacımız var. Çok okuyalım. Lütfen çok okuyalım. Çocuklarımızla beraber okuyalım. Eşlerimizle beraber okuyalım. İşte Diyanet TV'yi onun için söyledim. Okuyamıyorsanız
okutamıyorsanız oradan dinlediğiniz zaman bilin ki doğru. İşte sizin okuyacağınız, okutacağınız orada var. Çok güzel bilgi, doğru bilgi, dini bilgi, ahlaki bilgi, sağlam bilgi, güvenebilirsin. Radyoları da güzel. Maşallah ben yolda giderken açıyorum, bol bol Kur'an dinliyorum, mealini veriyor, değil mi? Güzel bilgiler var, soruyorsun, cevap veriyor. Maşallah. Ne güzel, Allah bunları bize verdi. Şu internet denen bir nimet var, ben öyle düşünüyorum. Anında bir bilgiyi ona sorduğun zaman tık diye önüne çıkarıyor. Ne güzel bir şey ya Rabbi. Bilmiyorum, anlamadım, görmedim, duymadım diyecek bir imkan kalmadı. Öğrenmek isteyen insana her şeyi anında öğrenebilme imkanı verdi Allah. Daha ne versin? Her şeyi ver, rızkımız da veriyor. Şu nimetlere bak. Sıcak su, soğuk su, ışık, televizyon, halılar yumuşacık, mekanlar tertemiz, evler eşya dolu, kitap dolu. Ya üstümüz başımız kavi, yiyeceğimiz içeceğimiz de bol elhamdülillah. Hamdimiz şükrümüz eksik, ibadetimiz taatımız eksik. Kardeşler, evet Allah hepimize hidayet nasip eylesin. Gönül kırdımsa bağışlayın, hakkınızı helal edin, birkaç dakikanızı da aldım. Evet Allah geçmişlerimize rahmet eylesin. Onların duasında bize ihsan eylesin. Şefaati hak olanların şefaatine bizi nail eylesin. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeyi, sünnet-i seniyi öğrenip gereğince amel etmeyi, Peygamberimizin sünnetine uygun yaşamayı, Allah'ın emirlerine, yasaklarına uygun yaşamayı, kanunlara, nizamlara uygun yaşamayı, evet iyilerle beraber olmayı, daima Allah'ın sevdiği işleri yaparak rızasını kazanmaya çalışmayı Allah bize nasip eylesin. Dinlediğiniz için teşekkür ediyor, gecenizi tebrik ediyorum. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha'te ma'as salavat. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina. Salat sünnet. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin.